Rom dal khatnak. Paul, Jesuh Khrih sal, apostle si dingah kawhmi le Pathian thawngṭha caah thleidanmi ka si i cu thawngṭha cu profet hna hmangin Cathiang chungah a rak kan kamhmi, taksa lei in David tefa chungin hrinmi a Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa kong kha a si. Cun mithi hna sinin a thawhṭhannak thawngin thianhlimnak thlarau nih huham ṭhawnnak he Pathian Fapa tiah a thanh. A min ruangah miphun vialte lakin zumhnak ruangah nawlngaimi an si nakhnga amah thawngin velngeihnak le apostle sinak cu kan co. Cu hna lakah cun nannih zong hi Jesuh Khrih kawhmi nan si ve. Mithiang si awkah kawhmi le Rom ah a ummi Pathian dawtmi vialte nan sinah ca kan kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih sinin a rami vel le daihnak cu nan cungah um ko seh. Nan zumhnak kha vawlei pumpuluk ah chim a si ruangah nan dihlak caah Jesuh Khrih thawngin ka Pathian cu a hmasa bik ah ka lawmh. Cucaah ka thlacamnak ah a zungzal dong loin kaan telh hnanak i ka tehte cu a Fapa thawngṭha phuannak ah ka thlarau he ka rianhmi Pathian hi a si. Atu a donghnak bik tal ah hin Pathian duhnak in nan sin rat khawhnak lam ka hmu hnga maw tiah lungtak tein ka hal lengmang. Fek tein nan dir khawh nakhnga thlarau laksawng cheu ve awkah hmun kan duh tuk hna. Cucu nan zumhnak le ka zumhnak thawngin keimah zong nanmah he hmunkhat ah thazaang ka lak khawh ve nakhnga caah a si. U le nau hna, a dang Jentail mi hna sinah theitlai ka ngeih bantukin nanmah sin zongah theitlai ka ngeih khawh ve nakhnga nan sin rat hi kaa tim lengmang. Cucu theihter kan duh hna. Sihmanhsehlaw atu tiang kham ka si ko rih. Greek le barbarian hna sinah siseh, mifim le mihrut hna sinah siseh, leiba a ngeimi ka si. Cucaah keimah lei cun Rom i a ummi nan sin zongah thawngṭha chim dingin timhcia ka si. Zeicahtiah Khrih thawngṭha cu ka zahpi lo. Zeitintiah a zummi paoh khamhnak ding caah Pathian ṭhawnnak a si. Cun Jew caah a si hmasa i Greek hna ca zongah a si ve. Miding cu zumhnak in a nung lai tiah aa ṭial bantukin Pathian dinnak cu thawngṭha ah zumhnak in zumhnak ah aa phuang. Cucaah biatak kha dinfel lonak in a khammi hna i Pathian zeirel lonak le dinfel lonak vialte ralchanh in Pathian thinhunnak cu van in a rung lang. Zeicahtiah Pathian nih a hmuhsak cang hna caah an hngalh awk a simi Pathian kong vialte kha an sinah fianter a si cang. Cucaah vawlei ser hramthawk in hmuh khawh a si lomi a sinak vialte kha fiang tein an rak hmuh ko. Sermi thil hna thawngin zungzal a hmunmi a ṭhawnnak le Pathian a sinak kong zong kha an rak fian dih cangmi a si caah silhnalh khawhnak zeihmanh an ngei lo. Zeitintiah Pathian kha an rak hngalh ko nain Pathian nih a co ding a simi sunparnak kha an rak pe lo i a lawmh zong an rak lawm lo. Sihmanhsehlaw an ruahnak cu pakpalawng ah a cang i a hrutmi an thinlung cu a mui. Mifim an i ti nain mihrut ah an cang. Cun a thi kho lomi Pathian sunparnak kha a thi khomi minung, va le kili ngei saram le a lawnmi thilnung muisam he i loin tuahmi ah an thlen. Cucaah an thinlung duhnak ning tein an pum kha anmah le anmah upatnak um loin hman awkah Pathian zong nih annih cu thianhhlimh lonak ah a pekchanh lawlaw hna. Pathian biatak kha lih ah an thlen i sertu si loin sermi thilnung tu kha an biak i an rianh hna. Sertu cu a zungzal thangṭhat si ko seh. Amen. Hi ruangah hin Pathian nih ningcang lo horduh cuainak caah a pek lawlaw hna. Cuticun an nu hna hmanh nih an nu sinak kha ningcang loin an hman. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa hna zong nih nu he ningcang tein umnak kha an hlawt i pa le pa i duhnak in an kaang. Ningzak thil kha pa le pa nih an tuah i an pialnak he aa tlakmi dantatnak cu an pum hrimhrim in an co. Cun an hngalhnak in Pathian kha hngalh an duh lo caah Pathian nih tuah lo dingmi thil tuah awkah khua a ruat kho ti lomi thinlung ah Pathian nih a pekchanh hna. Annih cu dinfel lonak, nupa sualnak, ṭhatlonak, hnahchuahnak, ziarngeihnak, mihngarnak, lainawnnak, i siknak, hlennak, a ṭha lomi ruahnak vialte in an khat i annih cu biaduh hmursaumi an si. Mi thangchiattu, Pathian huatu, mi serhsat hmangmi, mi uah, mi porhlaw, sual ning lamthar a hmu thiammi, nulepa nawl a ngai lomi, theihthiamnak a ngei lomi, bochan a tlak lomi, dawtnak a ngei lomi, ngaihthiam a hmang lomi, zaangfah a ngei lomi an si. A dingmi Pathian phunglam hngal ko buin cu thil vialte a tuahmi hna cu thihnak co dingah an i tlak hrimhrim. Cun thil ṭhalo an tuah lawng si loin cu thil ṭhalo a tuahmi a dang zong kha an hnatlakpi hna. Dal hnihnak. Cucaah maw mipa, aho na si zongah midang bia a ceihtu nangmah zong silhnalh khawhnak zeihmanh na ngei ve hlei lo. Zeicahtiah midang bia na ceih hna tikah an bia a ceihtu hna nangmah nih an tuahmi kha na tuah ve caah nangmah le nangmah sual naa phawt a si ko. Sihmanhsehlaw cu bantuk thil a tuahmi hna kha Pathian nih bia a ceih hna tikah a biaceihnak cu a hmaan ti kha kan hngalh. Maw mipa, bia na ceihmi hna nih an tuahmi thil kha nangmah lila nih na tuah ve. Pathian nih bia a ceih tikah ka luat lai tiah na ruat maw? Asiloah a rum tukmi a ṭhatnak, a lungsaunak le thinfualnak hi zeirel loin na um sual maw? Pathian ṭhatnak cu ngaihchihnak ah aan hruaitu a si hi na hngal lo sual maw? Cucaah Pathian thinhunnak ni i a dingmi biaceihnak kha a langhte tikah na lungkhonnak le i ngaihchih lonak lungthin in a thinhunnak kha naa khon. Pathian nih mi kip kha anmah le an rianṭuan ning cio in a cham te hna lai. Lungsau tein rian ṭha ṭuannak in sunparnak, upatnak le thih khawh lonak a kawlmi hna cu Pathian nih zungzal nunnak kha a pek hna. Sihmanhsehlaw micheu cu anmah zawn lawng an i ruat i biatak kha zul duh loin dinfel lonak tu kha an zulh caah a thinhunnak le a thinlinhnak kha a pek hna lai. Ṭhatlonak a tuahmi paoh nunnak ah harnak le sivanghnak a tlung lai. Jew mi hna cungah a tlung hmasa lai i cu hnu, cu hnu ah Greek mi hna cung zongah a tlung ve lai. Sihmanhsehlaw thil ṭha a tuahmi paoh cungah cun sunparnak, upatnak le daihnak cu a um lai. Jew mi hna caah a si hmasa lai i cu hnuah Greek mi hna ca zongah a si ve lai. Zeicahtiah Pathian cu thleidannak zeihmanh a ngei lo. Phungbia loin sualnak a tuahmi vialte hna zong kha phungbia loin an rawk dih lai. Cun phungbia tangah sualnak a tuahmi vialte hna kha phungbia in bia a ceih hna lai. Zeicahtiah Pathian mithmuh ah miding a simi cu phungbia kha a theih lawngin a theimi kha an si lo. Sihmanhsehlaw phungbia a zultu hna kha thiamcoter an si lai. Cucaah phungbia a ngei lomi Jentail mi hna nih phungbia chung i a ummi kha an kokek sinak in an tuah tikah phungbia cu an ngei lo nain cucu an caah phung ah a cang ko. Cu nih cun phungbia nih a fialmi hna rian kha an thinlung chungah ṭial a si dih cang kha a langhter. Cun an chiaṭha thleidannak nih a caan ah sual a phawt hna i a caan ah thiam a coter tawn hna nak zong nih cucu a langhter fawn. Minung nih a thlithup in an tuahmi vialte kha Jesuh Khrih in Pathian nih ka thawngṭha ning tein cu ni ah cun bia a ceih te hna lai. Zohhmanh, Jew ka si, naa ti i phungbia naa bochan i Pathian ah naa porhlaw. Phungbia kha an in cawnpiak cang caah Pathian duhnak kha na hngalh i thil ṭha zong na cohlan hna. Cun mitcaw lamhruaitu le muihnak i a ummi hna caah ceunak, mihrut chimhringtu, ngakchia cawnpiaktu ka si tiah naa ruat taktak. Phungbia hngalhnak le biatak a ngeimi bantukin na um. Cucaah nang midang hmanh a cawnpiakmi nih nangmah le nangmah tah naa cawnpiak ve lo maw? Fir hlah u tiah a cawnpiaktu nangmah nih tah na fir maw? Ṭaangdang pom hlah a titu nangmah nih ṭaangdang na pom maw? Siasal a huatu nangmah nih temple thil kha na fir sual maw? Phungbia i aa phorhlawmi nih phungbia buarnak in Pathian na upat lo sual maw? Zeicahtiah Cathiang nih nangmah ruangah Pathian cu Jentail mi hna lakah an thangchiat tiah aa ṭial bang khan a si. Cucaah phungbia na zulh ahcun na cuarpartannak cu man a ngeimi a si taktak. Sihmanhsehlaw phungbia na zulh lo ahcun na cuarpartannak kha cuarpartan lonak ah a cang. Curuangah cuarpartan lomi pa nih phungbia chung i a dingmi phunglam kha a zulh hna ahcun cuarpartan lo kha cuarpartan ah a ruahpiak hnga lo maw? Nang cu ṭialmi phungbia kha a ngei i cuarpar aa tanmi na si. Sihmanhsehlaw phungbia kha na zul lo ahcun Taksa in cuarpar aa tan lo nain phungbia kha tling tein a zulmi nih cun bia an ceih ko lai. Zeicahtiah lenglei lawngin Jew a simi cu Jew mi taktak a si lo. Cun lenglei taksa lawngin cuarpar aa tenmi cu cuarpar aa ten taktakmi a si lo. Sihmanhsehlaw chunglei in Jew a simi lawng hi Jew mi taktak cu a si i cuarpar tannak taktak cu thinlung cuarpar tannak kha a si. Cucu ṭialmi phung ah si loin thlarau tu ah khan a si i thangṭhatnak a hmuhmi cu minung sinin si loin Pathian sin tu khan a si. Dal thumnak. Cuti a si ahcun Jew mi hna hi hlawknak zeidah an ngeih? Cuarpartannak nih ṭhathnemnak zeidah a ngeih kun? A lamkip in ṭhathnemnak tampi a um. A hmasa bik ah Jew mi hna cu Pathian nih a bia kha a kenter hna. Mi cheukhat nih an zumh lo ah tah an zumh lonak nih Pathian zumhtlak a sinak kha ṭhahnem lo ah a canter lai maw? Canter naisai hlah. Cathiang ah na bia in thiamcoter na si i bia an in ceih tikah na tei hna nakhnga caah a si, tiah aa ṭial bantuk khan mi kip hi lihchimmi an si i Pathian cu a hmaan taktak ko. Sihmanhsehlaw kan dinfel lonak nih Pathian dinfelnak kha fiang chinchin in a langhter a si ahcun zeitindah kan ti kun lai? Pathian nih a thinhunnak kha kan cung i a tlunter tikah a ding lo kan ti lai maw? Minung biachim bantukin ka hei chim ko. Ti naisai hlah! Cuti a si ahcun zeitindah Pathian nih vawlei cu bia a ceih lai? Cucaah Pathian biatak cu ka lih nih a ṭhawnter chinchin i Pathian nih sunparnak a co deuhdeuh ahcun zei caah dah misual a si tiah sual a ka phawt ṭheo rih kun? Cun mi cheukhat nih an ka thangchiat i thil ṭha a chuah khawh nakhnga ṭhatlonak tuah hna u sih, an ti tiah an ka ti bantukin kan ti ko lo. Cun an co laimi sualphawtnak cu a ding taktakmi a si. A si kun ahcun kannih Jew mi hi anmah nakin kan ṭha deuh kun maw? Ṭha deuh nemmam hlah. Zeicahtiah a hlanah Jew mi cu Jentail mi he sualnak tangah an um tiah kan rak langhter cang. Cathiang nih miding ahohmanh an um lo, an um lo, pakhat te hmanh an um lo. A hngalfiangmi ahohmanh an um lo. Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo. Lam an pial dih cang. Santlai lo ah an cang dih cang. Ṭhatnak a tuahmi an um lo. An um lo. Pakhat te hmanh an um lo. An dang cu khar lomi thlan bantuk an si. An lei in hlennak a chuak i an hmur tangah rul sivai a um. An kaa cu chiatserhnak le biachekha in a khat. An ke cu thichuah awkah a khul a rang. An lam ah rawhnak le harnak a um. Daihnak lam kha an hngal lo. An mit ah Pathian ṭihnak a cuang lo, tiah a ti bantuk khan a si. Phungbia nih a chimmi paohpaoh hi phungbia tang i a ummi hna sinah a chim ti kha kan hngalh. Cuti a chim cu mi vialte an kaa a phih i vawlei nih amah le a kong kha Pathian hmaiah aa chim te nakhnga caah a si. Cucaah ahohmanh phungbia tuahnak thawngin Pathian mithmuh ah thiamcoter an si bal lo. Zeicahtiah Phungbia in mi nih sualnak cu zeidah a si kha tling tein a hngalh. Sihmanhsehlaw phungbia le profet hna zong nih tehte an rak khaan cang bantukin atu ahcun phungbia tuahnak tel lo Pathian dinfelnak cu phuan a si cang. Cu Pathian dinfelnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a zummi vialte sinah a rami a si. Zeitintiah i dannak zeihmanh a um lo, zeicahtiah mi vialte an sual dih cang i Pathian sunparnak cu an chanbau dih ko. Jesuh Khrih chung i a ummi tlenhnak in Pathian nih a vel in a lak tein annih cu thiam a coter cang hna. Pathian nih a lungsaunak in a hlan i an rak tuahmi sualnak kha Khrih thisen zumhnak thawngin a ngaihthiam hna nakhnga Jesuh cu lungtlin raithawinak caah a chiah i cuticun a dinfelnak kha a langhter. Cuti i a dinfelnak a langhternak cun Pathian cu a dinfelmi le Jesuh a zummi paoh thiam a cotertu hna a si nakhnga caah a si. A si kun ah zeidah minung nih aa porhlawtpi khawh kun lai? Porhlawtnak cu phih a si cang. Zei phung nih tuahsernak phungbia nih maw? Si hlah, zumhnak phung nih a phih cang. Cucaah minung cu phungbia tuahnak tel loin zumhnak in thiamcoter a si ti hi kan biadonghnak cu a si. Asiloah amah cu Jew mi hna Pathian lawnglawng maw a si? Jentail mi hna Pathian ta a si ve lo maw? A si hen ta. Jentail mi hna Pathian zong a si. Zeicahtiah cuarpar aa tanmi hna zong, aa tan lomi hna zong zumhnak thawngin thiam a cotertu hna ding Pathian pakhat lawnglawng a um. A si ahcun zumhnak in phungbia cu zeihmanh lo ah kan canter tinak a si maw? Si hrimhrim hlah. Phungbia cu a fehtu kan fehter chinchin. Dal linak. Cuti a si kun ahcun kan pa Abraham nih taksa in a hmuhmi kong kha zeitindah kan ti kun lai? Zeicahtiah Abraham kha ṭuannak in thiamcoter a rak si ahcun porhlawtnak a ngei hnga. Sihmanhsehlaw Pathian hmaiah cun a si hnga lo. Cathiang nih zeitindah a ti kha? Abraham nih Pathian a zumh i Pathian nih a zumhnak cu a dinfelnak ah a relpiak tiah a ti. Rian a ṭuanmi cu a rianṭuan man kha laksawng tiah mi nih an relhpiak bal hna lo. Sihmanhsehlaw a ṭuan man tiah an relhpiak hna. Sihmanhsehlaw rian a ṭuan lo nain Pathian mi a si lomi hna hmanh thiam a cotertu Pathian kha a zumh caah a zumhnak kha dinfelnak ah relhpiak a si. Pathian nih ṭuannak tel loin amah dinfelnak kha an dinfelnak ah a relhpiakmi hna i an thluachuah cu David nih hitihin a chim: Phung loin an nunnak ngaihthiam a simi hna le an sualnak khuhpiak a simi hna cu mi thluachuak an si. A sualnak kha Bawipa nih sual ah a relhpiak lo dingmi cu mi thluachuak a si, tiah a ti. Hi thluachuahnak hi cuarpar aa tanmi hna cung lawngah maw a tlun? Asiloah cuarpar tan lomi hna cung zongah dah a tlun? Zeicahtiah zumhnak kha Abraham dinfelnak caah ralpiak a si tiah kan ti. Cucu zeitindah ralpiak a rak si? Cuarpar aa tan hnuah maw, cuarpar aa tan hlanah dah? Cucu cuarpar aa tan hnuah si loin cuarpar aa tan hlan tu ah a rak si. Cuarpar a rak i tan hlan i a rak ngeih cangmi zumhnak in dinfelnak cakhenh a simi cuarpar tannak kha hmelchunhnak bantukin a rak co. Cucu cuarpar tan loin a zummi vialte hna i an pa a si nakhnga caah le an zumhnak kha dinfelnak caah relhpiak a si ve nakhnga caah le cuarpar lawng aa tenmi si loin kan pa Abraham nih cuarpar aa ten hlanah a rak ngeih bantukin zumhnak in a kalmi cuarpar tanmi hna i an pa a si nakhnga caah a si. Cucaah amah cu vawlei rocotu a si lai tiah Abraham le a tefa hna nih an comi biakamnak cu phungbia thawngin a si lo, zumhnak in comi dinfelnak thawng tu in a si. Phungbia in a nungmi hna kha rocotu an si ahcun zumhnak cu pakpalawng a si hnga i biakamnak cu zeihmanh lo a si ko hnga. Zeicahtiah phungbia nih cun Pathian thinhunnak kha a chuahter i phung a um lonak hmun ah cun phungbuar zong a um ve lo. Cucaah cu biakamnak cu phungbia a comi Abraham tefa vialte hna ca lawngah si loin kan dihlak pa a simi Abraham zumhnak bantuk a ngeimi vialte hna ca zongah a si ti fianternak caah a velngeihnak he aa tlak in zumhnak cungah aa hngatmi a si. Mithi kha nunnak a pe i a um lomi thil kha a kawh i a umter khotu a zumhmi Pathian hmaiah amah cu kan Pa a si. Cathiang nih miphun tampi hna i pa ah kan ser lai tiah a ti bantuk khan a si. Miphun tampi i pa a si khawh nakhnga Abraham nih ruahchannak a ngeih lo lioah ruahchannak he a rak zumh. Cun Pathian nih na tefa hna cu mah zat cu an si lai tiah amah kong a rak chim cang bang khan a si. Cun kum 100 a si cang i mithi bantuk a si cangmi a pumsa sinak le Sarah nau in a thih cangnak hmanh in i a zumhnak kha a derter lo. Zumhlonak in Pathian biakamnak kongah lungawṭawmnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw a zumhnak kha a ṭhawnter chinchin i Pathian kha sunparnak a pek. Pathian nih bia a kamhmi kha a tuah khawh hrimhrim lai tiah fiang tein a zumh. Cucaah a zumhnak cu dinfelnak caah relhpiak a si. Cathiang nih Pathian nih a dinfelnak caah a relhpiak tiah a timi hi Abraham ca lawngah a si lo. Sihmanhsehlaw kan dihlak caah a chimmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih mithi hna sinin a thawhtertu Pathian kha kan zumh ahcun Pathian nih kan zumhnak kha kan dinfelnak caah a kan relhpiak lai. Zeicahtiah phung kan buar ruangah amah cu chanh a si i thihnak in thawhter a si cu thiamcoter kan si nakhnga caah a si. Dal nganak. Zumhnak thawngin thiamcoter kan si cang caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he remdaihnak kan ngei. Amah thawngin velngeihnak chung i luhnak lam kha zumhnak in kan ngei i velngeihnak chungah cun kan dir. Pathian sunparnak kan i ruahchan ah kan tha a nuam. Cu lawng si loin harnak nih in khawhnak a chuahpi kha kan hngalh caah harnak chungah cun kan i lawm. Cun in khawhnak nih ziaza a chuahpi i ziaza nih ruahchannak a chuahpi. Ruahchannak nih cun kan ning a kan zahter lai lo, zeicahtiah a kan pekmi Thlarau Thiang in Pathian nih a dawtnak kha kan thinlung chungah a toih cang. Zeicahtiah thazaang kan ngei lo lio te ah Khrih cu a caan hmaan tein Pathian mi a si lomi hna caah a thi. Miding pa ai i mi pakhatkhat thi cu thil bengbai tak a si i miṭha pa ai ah mi zeimaw nih cun thih zong an ngamh men ko lai. Sihmanhsehlaw misual kan si lio thengte ah Khrih kan caah a thihnak in Pathian nih a kan dawtnak kha kan sinah a langhter. Cu lengah atu cu a thisen thawngin thiamcoter kan si cang caah Pathian thinhunnak chungin amah thawngin khamh kan si lai. Cucaah ral kan si lio hmanh ah a Fapa thihnak thawngin Pathian he remter kan si ahcun remter cangmi kan si caah zeitluk in dah a nunnak nih cun a kan khamh chinchin lai. Cu lawng si loin atu ah remnak a kan petu kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian ah kan i lawm fawn. Cucaah mipa pakhat thawngin sualnak cu vawlei ah a luh bantukin sualnak thawngin thihnak cu a tlung. Cun mi vialte an sual dih caah thihnak cu mi vialte sinah a tlung. Zeicahtiah phungbia a rak um hlan hmanh ah sualnak cu vawlei ah a rak um cang. Sihmanhsehlaw phungbia a rak um lonak hmun ah cun sualnak cu sualnak ah relh a rak si lo. Sihmanhsehlaw thihnak nih cun Adam chan in Moses chan tiang Adam nih nawl a buarmi bantuk a tuah lomi hna zong kha a uk dih hna. Adam cu a ra te laimi mipa hmanthlak a si. Asinain a lak in pekmi laksawng cu nawlbuarnak bantuk a si lo, zeicahtiah mipa pakhat nawlbuarnak ruangah mi tampi an thi. Pathian vel le mipa pakhat Jesuh Khrih vel thawngin pekmi laksawng cu zeitluk in dah a tam chinchin lai. Cu a lak in a pekmi laksawng cu mipa pakhat sualnak nih a chuahpimi bantuk a si lo. Zeicahtiah voikhat nawlbuar biaceihnak nih sualphawtnak kha a chuahpi. Sihmanhsehlaw voi tampi nawlbuarmi caah a lak in pekmi laksawng nih thiamcoternak kha a chuahpi. Zeicahtiah mipa pakhat nawlbuar ruangah mi pakhat thawngin thihnak nih a uk ahcun a liam in a liammi vel le dinfelnak laksawng a comi hna nih cun zeitluk in dah nunnak chungah Jesuh Khrih mi pakhat thawng cun an uk chinchin lai. Cucaah mipa pakhat nawlbuar ruangah mi vialte cungah biaceihnak a tlun i sualphawtnak a chuahpi bantukin mipa pakhat nih dinfelnak a tuah i a lakin pekmi laksawng kha mi vialte cung i a tlun tikah thiamcoternak nun kha a chuahpi ve. Cucaah mipa pakhat nawlngaih lonak nih mi tampi kha misual ah a canter hna bantukin mipa pakhat nawlngaihnak nih mi tampi kha miding ah a canter hna lai. Phungbia cu phungbuarnak karhter awkah a ra, sihmanhsehlaw sualnak a karhnak ah velngeihnak cu a tam chinchin ve. Cucu sualnak nih thihnak in a rak uk bantukin velngeihnak zong nih dinfelnak in zungzal nunnak chungah Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a uk ve lai. Dal ruknak. A si ahcun zeitindah kan ti kun lai? Velngeihnak cu a karh chinchin khawh nakhnga sualnak cu kan tuah chin lengmang ko lai maw? Tuah naisai hlah. Sualnak i a thi cangmi kannih nih cun zeitindah cu chungah cun kan nun khawh ti lai? Khrih Jesuh chung i baptisma a ingmi kan dihlak in a thihnak ah baptisma kan in kha nan hngal lo maw? Cucaah baptisma innak in a thihnak ah amah he vuiṭi kan si cang. Pa sunparnak in Khrih cu mithi hna sinin thawhter a si bantukin kannih zong nunnak thar ah kan nun ve awk a si. Zeicahtiah Pathian nih Khrih he a thihnak ah a kan pehtlaihter cang ahcun a thawhṭhannak zongah Khrih he a kan pehtlaihter hrimhrim lai. Sualnak sal kan si ti nakhnga lo le a sualmi pumsa hi hrawh a si nakhnga kan minung hlun cu amah he a khenh chih ti kha kan hngalh. Zeicahtiah a thi cangmi pa cu sualnak khan luatter a si cang. Cun Khrih he kan thihṭi ahcun amah he zong kan nungṭi lai ti zong kha kan zumh. Mithi hna sinin thawhter a si cangmi Khrih cu a thi ṭhan ti lai lo ti kha kan hngalh. Thihnak zong nih a cungah nawlngeihnak zeihmanh a ngei ti lo. Zeicahtiah a thihmi thihnak cu sualnak caah voikhat ah a zungzal ca in a thi. Sihmanhsehlaw a nunmi nunnak cu Pathian caah a nung. Cucaah nannih zong sualnak ah kan thi cang tiah i ruat u law kan Bawipa Khrih Jesuh thawngin Pathian ah kan nung tiah i ruat u. Cucaah a thi khomi nan pum hi sualnak nih a pumsa duhnak tuahter awkah uk ti hlah seh. Cun nan pum ṭengnge kha dinfel lonak ca i hmanrua ah sualnak kha va pe hlah u. Sihmanhsehlaw mithi hna sinin thawhter cangmi bantukin Pathian sinah i pe ko u law nan pum ṭengnge kha dinfelnak ca i hmanrua ah Pathian kha va pe ko u. Zeicahtiah nannih cu phungbia tangah si loin vel tangah nan um cang caah sualnak nih nan cungah nawlngeihnak zeihmanh a ngei ti lo. Cuti a si ahcun zeitin? Phungbia tangah si loin vel tang i kan um cang caah kan sual chin lai maw? Sual chin naisai hlah. Mi pakhatkhat sinah sal bantukin a nawlngaih awk i naa pek ahcun a nawl na ngaihmi pa sal na si kha na hngal lo maw? Thihnak ah aan phaktertu sualnak sal asiloah dinfelnak ah aan phaktertu nawlngaihnak sal na si. A hlanah cun sualnak sal nan rak si. Sihmanhsehlaw nannih cu cawnpiaknak phunkhat sinah pekchanh nan si i cu cawnpiaknak cu nan thinlung dihlak in nan zulh caah Pathian cu thangṭhat si ko seh. Cun sualnak in luatter nan si cang caah dinfelnak sal nan si cang. Nan minung sinak a derthawm caah minung biachim in ka chim ko. Nan pum ṭengnge kha thianhlim lonak sal ah le phung ngei lonak in phung ngei lonak chinchin ah a rak in hruaitu hna sal ah nan rak pekchanh bantuk khan atu cu nan pum ṭengnge kha thianhhlimhnak caah dinfelnak sal tu ah i pe ko u. Sualnak sal nan si lioah cun dinfelnak khan nan luat. Atu i nan i zahpimi thil hna khan zei theitlai dah kha lio caan ah khan nan rak ngeih? Kha thil vialte hna i an donghnak cu thihnak a si ko. Sihmanhsehlaw atu cu sualnak khan luatter nan si cang caah Pathian sal ah nan cang cang. Thianhhlimhnak ah theitlai nan ngei cang i a donghnak cu zungzal nunnak a si. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu kan Bawipa Khrih Jesuh thawngin zungzal nunnak a si. Dal sarihnak. U le nau hna, Nannih phungbia a hngalmi hna sinah ka chim. Mi pakhatkhat cu a nun chung lawnglawng phungbia nih a cungah nawl a ngeih khawh kha nan hngal lo maw? Cucaah va a ngeimi nu cu a nun chung paoh phungbia nih cun a va he a hren. Sihmanhsehlaw a va a thih ahcun a va he aa pehtlaihnak phungbia khan a luat. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a va a nun ko lio i padang a vat ahcun ṭangdang pomnu tiah mi nih an ti lai. Sihmanhsehlaw a va a thih ahcun cu phungbia cun a luat i padang a vat hmanh ah ṭangdang pom a si ti lo. Cucaah ka u le ka nau hna, nannih zong Khrih pum thawngin phungbia ah a thimi nan si cang. Cucu midang, mithi hna sinin a thomi amah kha nan vat i Pathian caah thei nan tlai khawh nakhnga caah a si. Zeicahtiah taksa in kan um lio ahcun thihnak theitlai kan tlai khawh nakhnga phungbia nih a thawhtermi sual duhnak kha kan pum ṭengnge ah rian a ṭuan. Sihmanhsehlaw atu cu a rak kan ṭemṭawntu phungbia khan kan thi cang i phungbia khan luatter kan si cang. Cucu phungbia ṭialmi tang nun hlun sining he si ti loin thlarau nun tharnak he Pathian kan rianh khawh nakhnga caah a si. Zeitindah kan ti kun lai? Phungbia cu sualnak a si maw? Si naisai hlah. Phungbia lo cun sualnak khi ka rak hngal kho hnga lo, zeicahtiah phungbia nih mi va hngar hlah tiah ti hlah sehlaw hngarnak hi ka rak hngal hnga lo. Sihmanhsehlaw sualnak nih nawlbia i cherhchan in kan chungah duhnak ṭhalo a phunphun a chuahpi. Zeicahtiah sualnak cu phungbia lo cun a thi. Phungbia loin a hlan ah ka rak nung bal. Sihmanhsehlaw nawlbia a rat tikah cun sualnak cu a nung i kei tu cu ka thi. Cun nunnak phor ding a simi nawlbia nih thihnak a phorh kha ka hmuh. Zeicahtiah sualnak nih cun nawlbia kha cherhchan ah i lak in nawlbia cun a ka hlen i a ka thah. Cucaah phungbia cu a thiang, nawlbia cu a thiang, a ding i a ṭha. Cuti a si ahcun thil ṭha cu ka caah thihnak ah maw a can kun? Cang naisai hlah. Sihmanhsehlaw sualnak cu sualnak a si kha ka hngalh khawh nakhnga, sualnak nih thil ṭha hmangin ka cungah thihnak a chuahpi. Cuticun nawlbia hmangin sualnak cu sual chinchin in a langh nakhnga thihnak kha a chuahpi. Cun phungbia cu thlarau lei thil a si kha ka hngalh ko. Sihmanhsehlaw kei cu sualnak tangah zuarmi titsa mi ka si. Cucaah ka tuah lio cuahmahmi hmanh hi ka hngalfiang lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha tuah loin ka huatmi tu kha ka tuah. Sihmanhsehlaw tuah ka duh lomi kha ka tuah ahcun phungbia cu a ṭha tiah ka lung a tling. Asinain atu ahcun thil a tuahtu cu keimah ka si ti lo, ka chung i a ummi sual tu kha a si. Zeicahtiah ka taksa pum chungah hin thil ṭha zeihmanh a um lo kha ka hngalh. Cucu ka sual sinak kha a si. Thil ṭha kha tuah ka duh ko, asinain tuah khawhnak ding lam ka hmu lo. Cucaah thil ṭha tuah ka duh ko, asinain ka tuah hna lo. Tuah ka duh lomi thil ṭhalo tu kha ka tuah hna. Atu ah tuah ka duh lomi kha ka tuah ahcun cu a tuahtu cu keimah ka si ti lo, ka chungah a ummi sual kha a si. Cucaah atu ahcun hi phungbia hi ka chungah rian a ṭuan ti kha ka hngalh. Ṭhatnak tuah ka duh tikah ṭhatlonak kha ka chungah a um. Zeicahtiah chunglei minung sining cun Pathian phungbia ah kaa lawm ko. Sihmanhsehlaw ka thinlung phungbia ralchanhtu phungbia dang ka pum ṭengnge ah hin a um. Cu nih cun ka pum ṭengnge ah rian a ṭuan lengmangmi sualnak phungbia sal ah a ka canter. Aw, minung rethei ka va si dah! Aho nih dah hi thihnak pumsa chung hin a ka luatter lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin amah nih a ka khamh lai caah Pathian cu ka thangṭhat. Cucaah ka lungthin cun Pathian phungbia sal ka si. Sihmanhsehlaw ka taksa cun kei cu sualnak phung i sal ka si. Dal riatnak. Cucaah atu cu taksa duhning in a nung lo i thlarau duhning in a nung i Khrih Jesuh chungah a ummi hna caah cun sualphawtnak zeihmanh a um ti lo. Zeicahtiah Khrih Jesuh chungah a ummi nunnak thlarau phungbia nih sualnak phungbia le thihnak chungin a ka luatter. Cucaah taksa sinak in a derthawmmi phungbia nih a tuah khawh lomi kha Pathian nih a tuah. A Fapa kha sual taksa he aa loin sual thawinak caah a run thlah i pumsa ah sualnak cu sual a phawt cang. Cucu taksa duhning in a nung lo i thlarau duhning in a nungmi hna kan chungah phungbia chung i a dingmi phunglam a tlin khawh nakhnga caah a si. Cucaah taksa duhning in a nungmi hna caah cun taksa thil kha an ruat. Sihmanhsehlaw thlarau duhning in a nungmi hna cu thlarau thil kha an ruat. Taksa duhning in khuaruah cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw thlarau duhning i khuaruah cu nunnak le remdaihnak a si. Taksa ruahnak cu Pathian ral a si. Zeicahtiah Pathian phungbia kha a zul lo i a zulh zong a zul kho taktak lo. Cucaah taksa in a nungmi hna nih cun Pathian lung kha an tong kho lo. Sihmanhsehlaw nannih cu taksa in nan nung lo. Pathian Thlarau kha nan chung i a um taktak ahcun Thlarau tu in nan nung cang. Ahohmanh atu i Khrih Thlarau a ngei lomi cu amah ta an si lo. Cun nan chungah Khrih a um ahcun sualnak ruangah nan pum kha a thi. Asinain dinfelnak ruangah Thlarau cu nunnak a si. Sihmanhsehlaw mithi hna sinin Jesuh a thawhtertu Thlarau kha nan chungah a um ahcun nan chungah a ummi amah Thlarau thawng cun thihnak in Khrih a thawhtertu nih cun a thi khomi nan pum cu nunnak kha a pek ve lai. Cucaah u le nau hna, kannih cu taksa duhning in nung dingah taksa sin i leiba a ngeimi kan si lo. Zeicahtiah taksa duhning in nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw pumsa tuahsernak hna kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Cucaah Pathian Thlarau nih a hruaimi hna paohpaoh cu Pathian fale an si. Zeicahtiah ṭihphannak sal ah an canter ṭhantu hna ding thlarau kha nan comi a si lo. Abba, ka Pa, tiah an kawhtertu hna fa sinak thlarau tu kha nan co cang. Thlarau amah hrimhrim nih khan kan thlarau he hmunkhat te ah Pathian fa kan si kha tehte an khaan. Cun fa kan si ahcun rocotu kan si. Pathian rocotu le Khrih he rocoṭimi kan si. Khrih he sunparter dingah amah he a temh-ingṭimi kan si. Cucaah atu caan i kan temhinnak hi cu kan sinah langhter a si te laimi sunparnak he cun tahchunh awk tlak ah ka ruat lo. Sermi thil vialte hna i an i ruahchannak nih Pathian fale hna an langh lainak cu i ngaih ngai in an hngah ko. Sermi thil hna hi anmah duhning si loin pakpalawng i cang dingah tinh an rak si. Sihmanhsehlaw amah nih cu ruahchannak in cuticun a rak tinhpiak hna. Cucaah sermi thil hrimhrim hna hi thutmannak sal chungin Pathian fale hna i a sunglawimi zalonnak chungah luatter an si te lai. Zeicahtiah sermi thil vialte cu naunganfah tuar in atu tiang hmunkhat te ah an hrum ko rih ti kha kan hngalh. Cun anmah lawng si loin theitlai hmasa thlarau a ngei cangmi kanmah hrimhrim zong hi fa cohlannak le Kan pumsa tlanhnak kha i ngaih ngai in kan hngak i kan hrum. Cucaah kannih cu hi ruahchannak in khamhmi kan si. Sihmanhsehlaw hmuh khawhmi ruahchannak cu ruahchannak a si lo. Zeicahtiah aho nih dah a hmuh cangmi cu aa ruahchan tawn? Sihmanhsehlaw kan hmuh lomi kha kan i ruahchan ahcun cucu in khawhnak he i ngaih ngai in kan hngah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Thlarau zong nih kan derthawmnak ah a kan bawmh. Zeitindah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngalh lo lioah Thlarau amah hrimhrim nih chim khawh lomi hrumnak he nawlnak a kan tuahpiak. Thinlung dothlattu amah nih cun Thlarau ruahnak thinlung zong kha a hngalh caah Pathian duhning tein mithiang hna caah nawlnak a kan tuahpiak. Cun Pathian a dawmi hna le amah nih aa tinhning tein a kawhmi hna caah cun zeizong vialte nih anmah ṭhatnak caah hmunkhat tein rian an ṭuanṭi ti kha kan hngalh. Zeicahtiah unau tampi hna lakah fapa cu fater a si nakhnga a hngalh chung cangmi hna kha fapa muisam keng dingah a khaukhih hna. Cun a khaukhihmi hna cu a kawh fawn hna. A kawhmi hna cu thiam a coter fawn hna i thiam a cotermi hna cu a sunparter fawn hna. A si ahcun hi thil kongah hin zeidah kan chim kun lai? Pathian cu kanmah caah a si ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai? A Fapa hmanh kha zuah loin kan dihlak caah a kan petu Pathian nih cun thil dang vialte zong a lak in a kan pe chih hnga lo maw? Pathian mithim hna cu aho nih dah sual a phawt hna lai? Thiamcohtu cu Pathian pei a si cu. Ahodah sual phawtu cu a si? A thi i a tho ṭhanmi, Pathian orhlei kam ah a ṭhu i kan caah nawlnak a kan tuahpiaktu cu Khrih kha pei a si cu. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih siseh, temhinnak nih siseh, hremnak nih siseh, mangṭam nih siseh, taklawng umnak nih siseh, ṭihphannak nih siseh, vainam nih siseh, a kan ṭhen kho hnga maw? Nangmah ruangah chun nitlak thah in kan um. Thah dingmi tuu bantuk ah a kan rel tiah aa ṭialmi bantuk khan a si. Ṭhen kho hlah. Hi thil vialte ah hin a kan dawtu amah thawngin kannih cu teitu hna nakin kan ṭhawng deuh. Zeicahtiah thihnak siseh, nunnak siseh, vanmi sinah seh, uktu sinah seh, huham ṭhawnnak siseh, atu thil sinah seh, a ra laimi thil sinah seh, a sangmi thil sinah seh, a thukmi thil sinah seh, sermi thil zeihmanh nih sinah seh, kan Bawipa Jesuh Khrih chungah a ummi Pathian dawtnak he cun a kan ṭhen kho lai lo ti kha fiang tein ka hngalh. Dal kuanak. Khrih ah biatak ka chim, lih ka chim lo. Ka chiaṭha thleidannak zong nih Thlarau Thiang in keimah caah tehte a khaan. Ka thinlung chungah ngaihchiatnak nganpi le lungfahnak dong loin ka ngei. Zeicahtiah taksa lei in ka rualchan a simi ka unau hna caah keimah hrimhrim hi chiatserh in Khrih he i ṭhen hmanh ka duh. Annih cu Israel mi an si i fa i canternak, sunparnak, kaphnih biakamnak hna, phungbia peknak, Pathian rianhnak, biakamnak vialte hna kha anmah ta a si. Pupa hna cu Israel chung khan an si i taksa lei cun Khrih cu Israel chung khan a ra. Amah cu zeizong vialte cung i Pathian a si i a zungzal in thangṭhat si ko seh. Amen. Pathian bia hi zeihmanh lo i a can cu a si lo. Zeicahtiah hrinmi Israel mi vialte hna kha Israel mi taktak an si lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Abraham tefa paohpaoh cu Abraham tefa taktak an si dih tinak a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih Isak chungin a chuakmi hna kha na tefa tiah kawh an si lai, tiah a ti. Cucu taksa in hrinmi fale kha Pathian fa an si lo i biakam fale tu kha tefa ah relh an si tinak a si. Zeicahtiah biakam cu atu bantuk caan ah ka rak kir lai i Sarah nih fapa a ngeih lai ti hi a si. Cun cu lawng cu a si lo, Rebekah zong nih mipa pakhat kan pa Isak sinin fa a pawi i fapa a hrin hna hlan, a chia le a ṭha zeihmanh an tuah hlanah Pathian nih aa tinh tein tuahnak ruangah si loin kawhnak ruangah a simi a thimnak a hmuh nakhnga Pathian nih anih cu a upa nih a naupa a rianh lai tiah a ti. Cucu Jakob cu ka dawt, asinain Esau cu ka huat tiah aa ṭial bantuk khan a si. Zeitindah kan ti kun lai? Pathian lei ah dinfel lonak a um hnga maw? Um naisai hlah. Zeicahtiah Pathian nih Moses cu zaangfah ka duhmi cu ka zaangfah ko hna lai i zawnruah ka duhmi cu ka zawnruah ko hna lai tiah a ti. Cucaah zaangfahnak cu a duhmi hna sinin le aa zuam i a tlimi hna sinin a si lo. Zaangfahnak a ngeitu Pathian sinin a si. Zeicahtiah Cathiang nih Faro sinah, Ka huham ṭhawnnak kha na chungah ka langhter i ka min cu vawlei khuazakip ah aupi a si nakhnga kaan cawisan, tiah a ti. Cucaah a duhmi paoh kha a zaangfah hna i a duhmi paoh kha an lung a hahter hna. Cuti a si ahcun zeicahdah Pathian nih palhnak a kawl rih kun? Ahodah a duhnak cu a kham kho, tiah nan ka ti ko lai. Sihmanhsehlaw maw mipa, nangmah cu Pathian ralchanh in bia a lettu dingah ahodah na si? Sermi thil nih sertu kha, zeicahdah hi bantuk hin na ka ser, tiah a ti hnga maw? Um sertu nih tlakhlum khat chungin um sunglawi le a dang um sawsawh ser khawhnak nawl a ngei lo maw? A thinhunnak langhter le a huham ṭhawnnak hngalhter a duhtu Pathian nih hrawh awkah aa timhtuahmi thinhunnak um kha lungsau tein a in hna ahcun zeidah kan chim lai? Cun sunparnak caah a hlan i a rak timhtuah cangmi zaangfahnak um chungah a rummi a sunparnak hngalhter a duh caah Jew mi lawng si loin Jentail mi hna chungin kanmah hmanh a kan au lo maw? Pathian nih Hosea cauk chungah a ti bantukin ka mi a rak si lomi kha ka mi tiah ka auh hna lai. Cun ka rak dawt lomi kha ka dawtmi nu, cun nannih cu ka mi nan si lo tiah an rak ti hnanak hmun thengte ah khan a nungmi Pathian fale tiah auh an si lai, tiah a ti. Cun Isaiah zong nih Israel mi hna kongah Israel fale hna cu rilikam thase zat hmanh si hna sehlaw a tangmi lawnglawng khamh an si lai. Cucaah Pathian nih rian cu a lim ko lai i dinfelnak in a tawiter lai. Zeicahtiah Bawipa nih vawlei ah rian tawi a ṭuan lai tiah a aupi. Cun Isaiah nih a rak chim bangin Sabbath Bawipa nih tefa cheukhat hna kha kan caah rak zuah hna hlah sehlaw Sodom bantuk ah kan cang ko hnga i Gomorrah bantukin tuah kan rak si ko hnga. A si ahcun zeitindah kan ti kun lai? Dinfelnak a zuldawi lomi Jentail mi hna nih dinfelnak cu an phanh cang i dinfelnak cu zumhnak thawngin a si. Sihmanhsehlaw dinfelnak phungbia a zuldawimi Israel mi hna tu nih dinfelnak phungbia kha an phan lo. Zeicahdah an phanh lo? Dinfelnak cu zumhnak in kawl loin phungbia tuahnak in an kawl caah a si. Cun tlukrilhnak lung ah an tlu. Zohhmanh, Zion ah tluknak lung le rilnak lungpi ka chiah. Cun ahohmanh amah ah a zummi cu an ning a zak lai lo, tiah a rak ṭial bang khan a si. Dal hranak. U le nau hna, Israel mi hna ca i ka lungduhnak le Pathian sinah thla ka cammi cu khamh an si nakhnga caah a si. Pathian a ṭanh ngaimi an si ti kha tehte ka khaan. Sihmanhsehlaw hngalhnak tling he an ṭanh lo. Pathian sinin a rami dinfelnak kha an hngal lo i anmah dinfelnak kha fehter an duh caah Pathian dinfelnak tangah an i dor lo. Zeicahtiah a zummi paohpaoh ca i dinfelnak cu phungbia donghnak a simi Khrih kha a si. Nawlbia a tuahmi pa cu a tuahnak in a nung lai tiah Moses nih phungbia ah aa hngatmi dinfelnak kong kha a ṭial. Sihmanhsehlaw zumhnak aa hngatmi dinfelnak nih cun ahodah van ah a hung kai lai? Cucu cunglei in Khrih run ṭumpi kha a si. Asiloah ahodah donglo khor chungah a vung ṭum lai? Cucu mithi hna lakin Khrih hun thawhpi kha a si, tiah na lung chungin ti hlah, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Cathiang nih zeitindah a chim? Bia cu na pawngte ah a um, na hmurka le na thinlung chungah a um ko. Cucu kan chimmi zumhnak bia cu a si. Cucaah Jesuh cu Bawi a si tiah kaa in na phuan i Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah na thinlung in na zumh ahcun khamh na si lai. Zeicahtiah mi nih thinlung in a zumhnak cu dinfelnak caah a si i kaa in a phuannak cu khamhnak caah a si. Zeicahtiah Cathiang nih, Ahohmanh amah a zummi cu an ning a zak lai lo, tiah a ti. Zeicahtiah Jew mi le Grik mi hna karah thleidannak zeihmanh a um lo. Bawi pakhat, mi vialte i bawi cu amah a autu hna vialte cungah a rummi a si. Zeicahtiah ahohmanh Bawipa min a aumi paoh cu khamh an si lai. Zeitindah an zumh lomi pa cu an auh khawh lai? An theih lomi pa cu zeitindah an zumh khawh lai? Chimphuangtu lo cun zeitindah an theih khawh lai? Cun thlah an si lo ah zeitindah an chimphuan khawh lai? Remdaihnak thawngṭha phuangtu hna le thilṭha lunglawmhnak thawngṭha a phuangtu hna ke cu aa va dawh dah tiah aa ṭial bantuk khan a si. Sihmanhsehlaw an dihlak in thawngṭha cu an zul lo. Zeicahtiah Isaiah nih, Bawipa, aho nih dah kan bia cu a zumh? tiah a ti. Cucaah zumhnak cu theihnak in a ra i theihnak cu Pathian bia in a ra. Sihmanhsehlaw an rak thei lo maw? An rak theih ko. An aw cu vawlei dihlak ah a thang i an bia cu vawlei donghnak tiang a phan. Sihmanhsehlaw Israel mi hna nih an rak hngalfiang lo maw tiah ka ti. Hmasa bik ah Moses nih miphun a si lomi hna cungah na nah kan chuahter lai. Hngalhnak a ngei lomi miphun hna hmangin na thin kan hunter lai tiah a ti ṭhan. Sihmanhsehlaw Isaiah nih ralṭha tein a ka kawl lomi hna nih an ka hmuh. A ka hal lomi hna sinah kaa lang, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Israel mi hna sinah nawl a ngai lomi hna le bia el a hmangmi hna sinah chunitlak tein ka kut ka chanh hna, tiah a ti. Dal 11nak. A si ahcun Pathian nih a mi hna cu a hlaw kun hna maw? Hlaw naisai hlah. Zeicahtiah keimah hrimhrim zong hi Israel mi ka si. Abraham tefa Benjamin phun chungmi ka si. Pathian nih a rak hngalh chung cangmi a mi hna cu a hlaw hna lo. Israel mi hna ralchanh in Elijah nih Pathian a nawlnak kong Cathiang nih a rak chimmi kha nan hngal lo maw? Bawipa, na profet hna kha an thah hna i na biakṭheng kha an hrawh dih hna. Keimah lawng ka tang i ka nunnak kha an ka kawl, tiah a rak ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeitindah a leh kha? Baal hmaiah khukbil in a kun lomi minung 7,000 kha keimah caah kaa zuah hna, tiah a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in atu caan zongah hin Pathian nih a vel in a thimmi a tangmi hna zong an um ko. Cun cucu vel thawngin a si ahcun tuahnak thawngin a si ti hnga lo. Cu lo ahcun vel cu vel a si ti hnga lo. Sihmanhsehlaw cucu tuahnak thawngin a si ahcun vel thawngin a si ti hnga lo. Cu lo ahcun tuahnak cu tuahnak a si ti hnga lo. Cuti a si ah zeitin? Israel mi hna nih an kawlmi kha an hmu lo. Sihmanhsehlaw thimmi hna tu nih an hmuh i a tangmi hna cu mitcawtter an si. Pathian nih nihin ni hrimhrim tiang thlarau khuaruat kho lo, mit khua hmu lo, hna khua thei lo kha a pek hna, tiah a ṭial bantuk khan a si. Cun David zong nih an cabuai cu thang le rap sisehlaw, an tluknak le teirul chamnak ah cang seh. Khua an muh nakhnga lo an mit cu mui sehlaw an keng cu kun thluangthluan ko seh, tiah a rak ti. Cu tikah kei nih cun an tluk nakhnga an ril maw ka ti. Ril naisai hlah. Sihmanhsehlaw an tluknak thawngin an nah a chuah nakhnga khamhnak cu Jentail mi hna sinah a phan. An tluknak cu vawlei caah rumnak a si i an tlamtlin lonak kha Jentail mi hna caah rumnak a si ahcun Israel mi vialte an tlin te tikah cun zeitluk in dah rumnak a tlun chinchin lai. Cucaah nanmah Jentail mi hna sinah ka chim. Jentail mi hna sin i apostle ka si bantukin ka rianṭuannak cu ka upat ngai ko. Cucu zeiti tal in ka mi le ka miphun hawi a simi hna kha zeimawzat tal ka khamh khawh hna nakhnga caah an hnahchuahter kha kaa zuam. Zeicahtiah hlawt an sinak cu vawlei remter ṭhannak a si i cohlan an sinak cu mithi hna lakin nunnak a si lo ahcun zeidah a si lai? Theitlai hmasa bik kha a thianhlimh ahcun chang zong a hlum ning piin a thiang. Cun a hram kha a thianhhlimh ahcun a ṭeng hna zong an thianghlim. Cun a ṭeng cheukhat hna kha khiah an si ahcun nannih ramlak oliv kung a simi hna kha anmah lakah cun peh nan si i anmah he cun oliv hram le a ṭhatnak a cotu ah nan cang cang. Cucaah khiahmi ṭeng kha phorhlawt hnawh hna hlah. Na phorhlawt ahcun a hram kha na cawm lo i a hramtu nih aan cawm kha philh hlah. Keimah pehnak ding caah a ṭeng kha khih an si, na ti ko lai. Na chimmi cu a hmaan ko, an zumh lo caah khiah an si. Sihmanhsehlaw nang cu zumhnak in na dir, sang tuk in i ruat hlei hlah. Pathian tu kha ṭihzah ko. Zeicahtiah Pathian nih nge ko tho kha rak zuah hna hlah sehlaw nannih zong aan zuah hlei men hna hnga lo. Cucaah Pathian ṭhatnak le puarhrannak hi ruat hmanh u. A tlumi hna cungah cun a puar nain nannih cung tu ah cun a ṭha. A ṭhatnak chung i nan um thluangthluan lo ahcun nannih zong tan na si ve ko lai. Cun nannih zong zumh loin an um zungzal lo ahcun peh ṭhan khawh an si. Zeicahtiah Pathian cu a peh ṭhan khotu hna a si. Zeicahtiah nannih a kotho in ramlak oliv a simi hna hmanh tan ko i kotho sinak ralchanh in cinmi oliv ah peh nan si ahcun zeitluk in dah nge kotho a simi hna kha anmah oliv kung taktak ah cun peh an si chinchin lai. Cucaah u le nau hna, hi biathli nan hngalh lai lo hi ka duh lo. Nanmah ruahnak ah a fimmi va si hlah u, zeicahtiah Jentail mi hna tlamtlinnak caan a phanh hlantiang Israel mi hna chungah lungthin cheuchum hahternak a tlung. Cun Israel mi an dihlak in khamh an si te lai. Luattertu cu Zion a ra lai. Amah nih cun Pathian zeirel lonak vialte kha Jakob sinin a hlo dih lai. Zeicahtiah an sualnak vialte kha ka lakpiak hna tikah anmah he ka tuah dingmi kaphnih biakamnak cu hihi a si, tiah aa ṭial bantuk khan a si. Thawngṭha lei cun nanmah ruangah ral an si. Sihmanhsehlaw thimnak kong ah cun pupa hna ruangah dawtmi an si. Zeicahtiah Pathian laksawng le kawhnak cu let ṭhan khawh an si ti lo. Cucaah nannih zong a hlanah Pathian nawl zul lomi nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu anmah nawlngaih lo ruangah zaangfahnak nan co cang. Zaangfahnak nan comi thawngin annih zong zaangfahnak an co khawh nakhnga annih zong atu ah nawl an ngai lo. Zeicahtiah Pathian nih mi vialte cungah zaangfahnak a ngeih nakhnga nawlngaih lonak chungah a khumh dih hna. Zeitluk in dah a rum tukmi Pathian fimnak le hngalhnak hi a va thuh! Zeitluk in dah a biaceihnak cu hngalh khawh a si lo i a lam cu zon khawh a si lo. Zeicahtiah ahodah Bawipa thinlung cu a hngal? Asiloah ahodah fim a chimtu ah cun a cang bal? Asiloah aho nih dah cham ṭhan awkin zeital amah cu a pe hmasa bal? Zeicahtiah zeizong vialte hi amah sinin, amah thawngin le amah caah an si dih. Sunparnak cu amah cungah um camcin ko seh. Amen. Dal 12nak. Cucaah u le nau hna, Pathian zaangfahnak thawngin nan pum cu a nungmi, a thiangmi le Pathian cohlan awk tlakmi raithawinak bantukin i pe u tiah kan nawl hna. Cucu Pathian nan rianh ning cu a si. A ṭha le cohlan awk tlak le a tlingmi Pathian duhnak kha nan hngalh khawh nakhnga atu chan vawlei kal ning in kal hlah u. Nan lungthin tharchuah a si cangnak nih in thleng hna seh. Cucaah nan lak i a ummi paoh amah le amah aa ruah ding ah nakin sang deuh ah i ruat loin Pathian nih mi kip a pek ciomi zumhnak he aa tlak in amah le amah kha a sining tein aa ruah nakhnga velngeihnak pek ka simi thawngin kaan nawl hna. Zeicahtiah pum pumkhat ah pum ṭengnge tampi kan ngei. Sihmanhsehlaw pum ṭengnge dihlak hna i an rianṭuanmi aa khah dih lo bantuk khi a si. Cu bantuk cun kannih zong tampi kan si nain Khrih ah pumkhat kan si i pakhat cio hi a dang pakhat i pum ṭengnge kan si. Velngeihnak a kan pek ningin laksawng dangdang kan co cio. Biaphuan khawhnak a si ahcun kan zumhnak he aa tlak in hman i bia kan phuan awk a si. Rianṭuan thiamnak a si ahcun rianṭuan ko u sih. Cawnpiak thiamnak a si ahcun cawnpiak ko seh. Thapek thiamnak a si ahcun thape ko seh. Peknak a si ahcun siang ngaiin pe ko seh. Hruai thiamnak a si ahcun lungsaunak he hruai ko seh. Zaangfah thiamnak a si ahcun thanuamnak he zaangfah ko seh. Dawtnak cu a hlei loin si ko seh. Ṭhatlonak kha fih hna u law ṭhatnak kha i tlaih hna u. Unau bantukin i tlaihchan u law pakhat le pakhat i daw u. Nangmah le nangmah nakin midang kha va upat deuh hna u. Nan thah thu hlah seh, rian tu fakpi in ṭuan ko u. Thathu loin Bawipa rian cu ṭuan ko u. Nan i ruahchan tikah i lawm ko u. Harnak nan ton tikah ing ko u. Thla nan cam tikah ngol loin cam ko u. Mithiang hna herhbaumi kha va ṭhen hna u law khualtlung kha va daw hna u. Aan hremtu hna kha thluachuah va pe hna. Thluachuah va pe hna law chiatserh hna hlah. Aa lawmmi hna sinah vaa lawm ve u law a ṭapmi hna sinah va ṭap ve u. Pakhat le pakhat lungthin hmunkhat tein um u. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u. Sihmanhsehlaw minauta hna kha va kom hna u, mifim ka si tiah vaa ruat hlah u. Aho sin hmanh ah ṭhatlonak kha ṭhatlonak in teirul va cham hna hlah u. Mi vialte mithmuh ah a ṭhami thil tuah awk kha va ruat hna u. A si khawh ahcun nan si khawh chungin mi vialte he rem tein um kha i zuam u. Ka dawtle hna, nanmah tein teirul i cham hlah u, sihmanhsehlaw Pathian thinhunnak caah hmun va kian ko u. Zeicahtiah Bawipa nih, Phuhlam cu keimah ta a si, keimah nih ka lehrulh ko hna lai, a ti, tiah aa ṭial. Cucaah na ral kha a rawl a ṭam ahcun rawl va pe law a ti a hal ahcun ti va pe. Zeicahtiah cuti na tuah tikah a lu cungah meiṭil sa na pumh lai. Ṭhatlonak nih in tei hna hlah seh. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak kha ṭhatnak tu in tei u. Dal 13nak. Ahopaoh uktu hna nawlngaihnak tangah i dor ko u. Zeicahtiah Pathian sinin dah ti lo cun nawlngaihnak zeihmanh a um kho lo. Cun an nawlngaihnak cu Pathian nih a khinhmi hna an si. Cucaah ahohmanh nawlngaihnak a dotu hna cu Pathian rian khinhnak a domi an si. Zeicahtiah uktu hna cu rian ṭha a ṭuanmi hna caah ṭihnung an si lo, rian ṭhalo a ṭuanmi hna ca lawngah ṭihnung an si. Nawlngeitu ṭihnak chungin luat na duh maw? Thil ṭha kha tuah law nawlngeitu nih aan lawmh ko lai. Zeicahtiah uktu bawi cu Pathian sal, nangmah ṭhatnak ca i thil ṭha tuahtu a si. Sihmanhsehlaw thil ṭhalo na tuah ahcun ṭih ko, zeicahtiah vainam cu a sawhsawh in aa put lo. Amah cu teirul chamtu thil ṭhalo a tuahmi cungah thinhunnak a phortu Pathian sal a si. Cucaah Pathian thinhunnak ruang lawngah si loin chiaṭha thleidannak ruang ca zongah an nawlngaihnak tangah i dor cu a herh. Hi ruangah hin pei nannih zong ngunkhuai tling tein nan pek cu, zeicahtiah annih cu cu thil zohkhenh ding hrimhrim ah an caan ngol loin a pemi Pathian rianṭuantu an si. Cucaah lei na batmi vialte kha va pe hna, ngunkhuai na batmi kha ngunkhuai, cawkzuarnak ngunkhuai na batmi kha cawkzuarnak ngunkhuai, ṭihzahnak pek a herhmi kha ṭihzahnak, upatnak pek a herhmi kha upatnak va pe hna. Pakhat le pakhat kha dawtnak dah ti lo, zei bantuk leiba hmanh i ba hlah u. Zeicahtiah midang a dawtu nih cun phungbia kha a tlam a tlinh a si. Nawlbia nih cun ṭang dang na pom lai lo, lai na nawng lai lo, na fir lai lo, a hmaan lomi tehte na si lai lo, mi na hngar lai lo, a ti. Cun a dang nawlbia a um rih ahcun an zate in na innpa kha nangmah le nangmah naa dawt bantukin na dawt lai tiah hin an i funtom dih. Dawtnak nih cun a innpa sinah ṭhatlonak a tuah bal lo. Cucaah dawtnak nih cun phungbia a tlam a tlinh. Atu caan hi zei caan dah a si ti le kan i hngilhnak in i hloh caan a phan diam cang ti kha kan hngalh caah cucu nan tuah awk a si. Zeicahtiah kan rak kan rak zumhka nakin atu ah kan khamhnak nih a kan naih deuh cang. Zan caan cu a dih cang i khua a dei dengmang cang. Cucaah muihnak rian kha hlonh hna u sih law ceunak ralthuam kha i hruk cang hna u sih. Cun ceu he aa tlak in ningcang tein nung hna u sih. Nuam cur in le rihai in um hlah u. Nupa sualnak tuah in le zah hngal loin horduh cuai in um hlah u. I sica in le i nahchuah in um hlah u. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih tu khan i thuam u law taksa duhnak riamhter awkah a hlankan in khua khang cia chung hlah u. Dal 14nak. Zumhnak i a derthawmmi pa kha lungawṭawmmi thil kongah alhnial lo tein rak cohlang ko u, Zeicahtiah mi pakhat nih zeizong vialte ka ei khawh hna tiah a zumh. Asinain zumhnak i a derthawmmi nih cun hangthei hanghnah lawng kha an ei. A eimi pa nih a ei lomi pa kha nautat hlah seh. Cun a ei lomi pa zong nih a eimi pa kha bia va ceih hlah seh. Zeicahtiah Pathian nih anih cu a cohlan cangmi a si. Midang sal biaceihtu dingah ahodah na si? A dir le a tluk cu a bawipa nawl kha a si ko. Cucaah amah cu dirter khawh a si ko lai, zeicahtiah Pathian cu a dirter khotu a si. Mi pakhat nih Nikhat kha nidang vialte nakin a sunhsak deuh. A dang pakhat nih ni vialte kha aa tluk in a sunhsak dih hna. Anmah le an ruahning te khan fiang tein zum ko hna seh. Nikhatkhat a ulmi pa nih Bawipa caah a ul i nikhatkhat zong a ul ve lomi pa nih Bawipa caah cu ni cu a ul ve lo. A eimi pa nih Bawipa caah a ei. Zeicahtiah Pathian kha a lawmh. Cun a ei lomi pa nih Bawipa caah a ei ve lo i Pathian kha a lawmh. Zeicahtiah ahohmanh kanmah ca lawngah kan nung lo i ahohmanh kanmah ca lawngah kan thi lo. Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung, cun kan thi ahcun Bawipa caah kan thi. Cucaah kan nun zongah kan thi zongah siseh, Bawipa ta kan si. Cucaah a thimi hna le a nungmi hna uktu bawi si veve awkah Khrih cu a thi i a tho i a nung ṭhan. A si ahcun zeicah dah na unau cu bia na ceih? Zeicah dah na unau cu na nautat? Kan dihlak in Khrih biaceihnak ṭhutdan hmaiah cun kan dir dih cio lai. Zeicahtiah Cathiang nih Bawipa nih kan nun bantukin khuk vialte cu ka hmaiah an i bil lai. Cun lei vialte nih khan Pathian kha an thangṭhat dih lai a ti, tiah a ti. Cucaah ahopaoh kan dihlak in Pathian sinah kanmah le kan kong cio kan i chim te lai. Cucaah pakhat le pakhat kan bia i ceih ti hlah u sih. Sihmanhsehlaw kan unau tlukrilhnak zei thil hmanh tuah lo kha i tim hna u sih. Bawipa Jesuh thawngin ka hngalhmi le ka zumhmi cu zei thil paoh hi anmah te ah an thurhnawmmi zeihmanh an um lo. Sihmanhsehlaw a thurhnawm in a ruatmi pa caah cun zei thil paoh a caah cun a thurhnawmmi a si ko. Na eimi rawl nih na unau lungthin a fahter ahcun dawtnak in na tlongleng ti lo. Khrih nih a thihhnawhmi na unau kha na eimi rawl nih va hrawk hlah seh. Cucaah na ṭhatnak kha thangchiatnak ah canter hlah. Zeicahtiah Pathian Pennak cu ei le din a si lo. Sihmanhsehlaw dinfelnak le remdaihnak le Thlarau Thiang in i lawmhnak a si. Cuti i Khrih rian a ṭuanmi nih cun Pathian kha a lawmhter i minung nih an cohlan. Cucaah remdaihnak a sertu thil le pakhat le pakhat a kan ṭhanchotertu thil kha dawi hna u sih. Rawl ruangah Pathian rian kha hrawk hlah u. A ngaingai ti ahcun zeipaoh te hi an thiang taktak ko. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih a eimi in midang a tlukter ahcun cucu sual a si. Na unau rilhnak, tlukternak le derthawmternak ding a si ahcun sa ei lo, mitsur zu din lo le a dangdang tlukternak thil paohpaoh tuah lo kha a ṭha deuh. Zumhnak na ngei maw? Cu na zumhnak cu nangmah le Pathian karah si ko seh. A ṭha a timi thil ah amah le amah sual aa phaw lomi cu milunglawm a si. Sihmanhsehlaw mi pakhat nih lungawṭawm in a ei ahcun amah le amah sual aa phawt a si ko. Zeicahtiah zumhnak in a ei lo. Cucaah zei thil hmanh zumhnak in a si lomi paoh cu sual a si. Dal hleinganak. Kannih a ṭhawngmi hna nih kanmah duhnak lawng kawl loin a derthawmmi hna derthawmnak kha kan chawn hna awk a si. Kanmah le kan innpa an ṭhatnak ding caah le an ṭhanchonak ding caah an lung kan lawmhter hna awk a si. Zeicahtiah Khrih zong amah zawn lawng aa ruat lo. Sihmanhsehlaw Cathiang nih an serhsattu hna i serhsatnak cu ka cungah a tla tiah a rak ti bantuk khan a si. Cucaah inkhawhnak le Cathiang nih tha a kan peknak thawngin ruahchannak kan ngeih khawh nakhnga a hlan i rak ṭialmi thil vialte hi kanmah cawnpiaknak caah ṭial a si. Lungsaunak le thapeknak petu Pathian nih Khrih Jesuh duhning tein pakhat le pakhat karlak ah lung i khahnak in pe ko hna seh. Cuticun lungthin pakhat le awkhat in Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa kha nan thangṭhat khawh lai. Cucaah Khrih zong nih Pathian sunparnak caah a kan cohlan cang bangin nannih zong pakhat le pakhat kha i cohlang ve u. Pupa hna sinah Pathian nih a rak pekmi hna biakamnak fehter awkah Pathian biatak ruangah Jesuh cu cuarpar aa tanmi hna sal ah a hung cang ti kha kan chimh hna. Cun Jentail mi hna nih a zaangfahnak thawngin Pathian an thangṭhat khawh nakhnga Jesuh cu sal ah a rung cang. Cucaah hi ruangah hin na min cu Jentail mi hna lakah ka phuan lai i na min cu hla in ka thangṭhat lai tiah aa ṭial bang khan a si. Cun Maw Jentail, a mi hna sinah i lawm tuah, tiah aa ti ṭhan. Cun Jentail mi vialte hna, Bawipa cu thangṭhat tuah u, mi vialte hna, amah cu thangṭhat tuah u, a ti ṭhan. Cun Isaiah nih, Jesse hrihhram pakhat a um lai. Cun amah cu Jentail mi hna uktu ah a tho lai. Cun Jentail mi hna nih amah ah cun ruahchannak an ngei lai, tiah a ti ṭhan. Thlarau Thiang huham ṭhawnnak thawngin ruahchannak in nan khah khawh nakhnga, ruahchannak Pathian nih nan zumhnak ah lawmhnak he daihnak he in khahter ko hna seh. Ka u le ka nau hna, nanmah zong ṭhatnak le hngalhnak vialte he nan khah cang caah pakhat le pakhat nan i chimhring kho cang tiah nan kong ah zumhfiannak ka ngei ko. Sihmanhsehlaw u le nau hna, Pathian nih a kan pekmi velngeihnak ruangah nan sinah ralṭha ngaiin thil zeimaw kong i hngalhter ṭhannak ca ka rak ṭial. Cuticun Jentail mi hna pekchanhnak kha Thlarau Thiang nih a thianter i cohlan awk tlak a si nakhnga Pathian thawngṭha rianṭuannak ah Jentail mi hna sin i Jesuh Khrih rianṭuantu ka si. Cu ruang thengte ah cun Pathian he aa pehtlaimi thil kongah Khrih Jesuh thawngin i porhlawt khawhnak ka ngei. Cucaah ka bia le ka tuahnak hmangin Jentail mi hna nih Pathian kha a nawl an ngaih khawh nakhnga Khrih nih keimah hmangin a limmi thil dah ti lo cu thil dang zeihmanh ka chim ngam lo. Cucu a liannganmi hmelchunhnak le khuaruahhar thil, Pathian Thlarau huham ṭhawnnak in tuahmi thawngin a si. Cuticun Jerusalem in Illirikum pawnghrawng vialte ah Khrih thawngṭha cu tlamtling tein ka phuan cang. Cun midang nih hram an dirh ciami cungah a sami ka si sual nakhnga lo, Khrih min an phuan bal lonak hmun i thawngṭha phuan kha ka rak i tinhmi a si. Sihmanhsehlaw Cathiang nih amah kong an chimh bal lomi hna nih an hmuh lai, cun a thei bal lomi hna nih an hngalhfian lai, tiah a ti bantuk khan tuah kaa zuam. Cu nih cun nan sinah ra kho loin a ka kham lengmang. Sihmanhsehlaw atu ah cun hika hrawngah rianṭuannak hmunhma ka ngei ti lo caah le nan sin i rat ka duhnak hi kum tampi chung a si cang caah Spain i ka kal tik paoh ah nan sinah ka ra te lai. Ka kal pah i nanmah hmuh lai cu kaa ruahchan. Nanmah he hawikomhnak nuam tein caan tlawmpal kan ngeih hmasa hnuah Spain i ka kal lainak khuallam zongah nan ka bawmh ko lai tiah kaa ruahchan. Sihmanhsehlaw atu cu mithiang hna bawmh awkah Jerusalem ah ka kal lai. Cucaah Jerusalem i mithiang hna lak i a ummi misifak hna caah bawmhchanhnak i kholh kha Masidonia le Akhaia ah a ummi hna nih an i lawmhnak a si. Cu nih cun an lung a lawmhter tuk hna i mithiang hna sinah rian kan ngei tiah an i ruah. Zeicahtiah Jentail mi hna nih Jew mi hna he an thlarau thluachuah an i hrawm ahcun an taksa thil zongah Jentail mi hna nih an cungah bawmhchan ding leiba an ngei. Cucaah kha rian kha ka lim i bawmhnak ca i an kholhmi kha an hmuh hrimhrim ti kha fiang tein ka hngalh tikah Spain i ka kal pah in kaan tlawng te hna lai. Sihmanhsehlaw nan sin i ka rat tikah Khrih thawngṭha thluachuah tlamtling he ka ra lai ti kha ka hngalh. U le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih le Thlarau pekmi dawtnak thawngin keimah caah Pathian sinah nan thlacamnak in keimah he rian nan ṭuanṭinak lai kaan nawl hna. Cuticun Judea ram i a ummi a zum lomi hna chungin ka luat i Jerusalem i ka rianṭuannak hi mithiang hna caah cohlan tlak a sinak lai Pathian duhnak thawngin nan sinah lawmhnak he ka rat i nanmah he hmunkhat te ah thazaang thar ka lak khawh nakhnga thlacam u. Daihnak Pathian nih nan dihlak atu ah in umpi ko hna seh. Amen. Dal 16nak Cenchrea khua Khrihfabu ah sal a simi kan farnu Phoebe kha nan sinah theihhngalhter kaan duh hna. Mithiang hna nunzia he aa tlak in Bawipa rak cohlang ko u law nan sinin bawmh a herhnak a um ahcun rak bawm ko u. Zeicahtiah amah hi mi tampi bawmchantu a rak si i keimah hrimhrim a ka bawmh. Khrih Jesuh ah ka rianṭuanpi hawi a simi hna Priscilla le Aquila kha rak biakchawnh hna u. Keimah nunnak caah an hngawng aa siangmi an si. Keimah lawng an sinah lunglawmhnak a chimmi ka si lo. Jentail Khrihfabu hna zong an cungah an i lawm. Cu bantuk cun an inn i aa pummi Khrihfabu zong kha rak bia chawn hna u. Achaia ah Khrih ca i theitlai hmasa bik a simi ka dawtmi Epenetus zong kha rak bia chawn u. Kanmah caah rian fakpi in a ṭuanmi Mary kha rak biakchawn u. Ka rualchan le ka thongtlakpi hawi a simi hna Andronicus le Junia kha rak bia chawn hna u. Annih cu apostle hna lakah theihhngalhmi an si. Keimah hlanah Khrih ah a rak um cangmi an si. Bawipa i ka dawtmi Amplias kha rak biakchawn u. Khrih ah kan hawi rianṭuantu a simi Urbanus le ka dawtmi Stachi kha rak biakchawn hna u. Khrih ah cohlan cangmi Apelles kha rak biakchawn u. Aristobulus innchungkhar hna zong rak biakchawn hna u. Ka chungkhar a simi Herodion kha rak biakchawn u. Bawipa chungah a um cangmi Narcissus innchungkhar hna zong rak biakchawn hna u. Bawipa rian a ṭuanmi Tryphena le Tryphosa zong kha rak biakchawn hna u. Bawipa rian fakpi in a ṭuan i ka dawtmi Persis kha rak biakchawn u. Bawipa thim cangmi Rufus le a nu, ka nu zong a si vemi kha rak biakchawn hna u. Asicristus, Philekon, Hermas, Patrobas, Hermes le an sinah a ummi unau hna zong kha rak bia chawn hna u. Philologos le Julia, Nereus le a far, cun Olympus le an sinah a ummi mithiang vialte hna zong kha rak bia chawn hna u. A thiang hnamhnak in pakhat le pakhat i bia chawn u. Khrih ta a simi Khrihfabu vialte nih biakchawnhnak an in kuat hna. U le nau hna, ṭhencheunak a chuahpitu hna le nan rak cawn cangmi cawnpiaknak he ralchanh in tlukrilhnak a chuahpitu hna kha i chingchiah hna u law va hrial hna u tiah kan forh hna. Zeicahtiah cu bantuk mi hna cu kan Bawipa Jesuh Khrih rian a ṭuanmi an si lo. Anmah le an paw caah rian a ṭuanmi an si. An bianem le an mi fak thiamnak in zei hngal lo hna thinlung kha an hlen hna. Nan nawlngaihnak kong cu khuazakip ah a thang. Cucaah nanmah ruangah lunglawmhnak in ka khat. Thil ṭha kongah fim u law thil ṭhalo kongah cun zei hngal lo tein va um ko u tiah kan duh hna. Cun daihnak Pathian nih cun a rauh hlanah Satan cu nan ke tangah a rial ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih vel cu nan dihlak cungah um ko seh. Amen. Rianṭuantu ka hawi Timote le ka rualchan a simi hna Lusias, Jackson le Sosopater hna zong nih an in biakchawnh ve hna. Hi cakuat a ṭialtu keimah Tertius nih Bawipa Jesuh min in kaan biakchawnh hna. Ka tlun-inn pa le Khrihfabu dihlak tlun-inn a simi Gaius nih biakchawnhnak an kuat hna. Khua phaisa kengtu a simi Erastus le unaupa Quartus nih biakchawnhnak an in kuat hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih vel cu nan dihlak cungah um ko seh. Amen. Ka thawngṭha le ka phuanmi Jesuh Khrih kong ning tein a hramthawk ah a rak thuhmi biathli, sihmanhsehlaw atu cu phuan a si cang i cu biathli cu profet Cathiang hmangin mi vialte kha hngalhter a si cangmi ning tein le zungzal a hmunmi Pathian biakhiahnak ning tein miphun vialte nih zumhnak in a nawl an ngaih nakhnga nannih an fehter khotu amah sinah le amah lawng a fimmi Pathian sinah Jesuh Khrih thawngin sunparnak cu a cungah a zungzal um ko seh. Amen.